Nes i wneud dim. Anhegwch! Anhegwch! Nes i sefyll yno a wneud dim. Nes i syllu arni a wneud dim. Nes i agor fy ngheg i weiddi get off neu rhywbeth tebyg, ond ni ddaeth yr un sill na'r un sŵn o'm ceg. Just dim. Dechreuodd y diwrnod fel bob tro. Yn hwyr. O'n i 'di deffro'n hwyr a'n rhuthro i wisgo a choluro. O'n i mas o wynt rôl brwsio fy ngwallt, a mas o wynt eto fyth rôl twrio o dan y duvet i ffeindio fy ffôn. Nes i ddal yr alwad ar y bring ola. Ydw fi'n effro? Oedd hi 'di dyfalu. Elinor, hynny yw, y person ar ochr arall y ffôn. Wrth gwrs mae ffrind gorau'n gwybod pob nam. gan gynnwys fy hoffter i snwzo pob larwm. Chwerthin wnaeth Eleanor ar ochr arall y ffôn a rhoi dau rybudd. Y rhybudd cyntaf oedd bod y trên yn gadael mewn hanner awr. Yr ail rybudd oedd i fi beidio nghofio ei thop, yr un nes i fenthyg a'i wisgo'r noson mas wythnosau nôl. Y noson nes i gymysgu'r diodydd anghywir gyda'i gilydd, gan greu fersiwn ohonof oedd yn crio dros unrhyw beth. O'n i'n crio dros y ffaith o'n i 'di chipo nail varnish. A hyd yn oed crio dros y ffaith o'n i 'di chwydu'r chicken nuggets o'n i newydd brynu. A phwy oedd yna drwyddi draw i sychu'r mascara a chlymu'r gwallt naughty yn ôl? Eleanor, wrth gwrs. Cywilydd. Cywilydd am yr holl grio diangen. A chywilydd am gadw'r top cyn hired. Oedd Eleanor yn bwriadu gwisgo'r top y noson honno. Nes i stwffio'r top i mewn i fag, stwffio fy mreichiau i mewn i siaced ddenim a stwffio fy ffordd trwy ddrws y tŷ allan i'r awyr iach. Gwasanaeth hanner awr wedi 6 o'r gloch Great Western Railway. Oedd yr orsaf drên yn brysur, ond ymysg y dorf oedd Elinor yn amlwg, mor amlwg â'r lleuad ar noson glir, a'r wên fwyaf croesawgar. Oedd y llif o eiriau o'i cheg y bore hwnnw'n ddi-ddiwedd, ond ro'n i'n fwy na hapus i wrando arni tra roedd y trên yn gwibio heibio'r tai. Y dwyrnod yna, nes i anghofio bod y figlogyn gwyn, y croen gwyn genedigol, y fantell wen warchodol. Mor rwydd yw anghofio pŵer y clogyn, y pŵer anhaeddiannol. Y dwyrnod na, nes i drio helpu. Trio roi llais i'r rhai nad oedd gyda llais. Merched a menywod y byd. Ni. Y dwyrnod na, nes i drio helpu. Trio cerdded i'r un gân a phawb o'm hamgylch. Adennill y nos! Addysgwch eich meibion! Cofiwch Sarah Everard! Digon diniwed. Digon heddychlon. Ond digon i ddeffro teimladau eithafol. Digon i gythruddo, i wylltio, i bryfocio. Ond i rai, roedd hynny'n ormod. I rai pobl bwerus, roedd hynny'n annerbyniol. Doedd Eleanor ddim yn berchen ar glogyn gwyn. Yr un fantell wen warchodol. Weles i sgidiau. Weles i ddwylo. Weles i liwiau llachar. Yna, weles i'r ffrind gorau yn y byd i gyd yn grwn ar y llawr. Eleanor, y ferch a'r ffrind a nwylaf, yn ymladd am ei hanadl. Ar ôl bod yn ymladd dros ei hawliau. Y foment yna, nes i wneud.